Kaditi agundaway gagayem kaya nakabsat ket adatay manen dito ya barangay Sangil iti ili ti Bacarra, Ilocos Norte. Iti daytoy pa nagtultuloy iti biyang ti JCQ Ansagay Foundation nga agipapaay karagiti tulong karagiti makita tayo gagayem kabsat nga talaga nga agkasapulan iti daytoy pang araw-araw nga kailangan da iti daytoy panagbiag tayo kang runaan na ket mapaspasaran tay palaeng mapananglablaban tay palaeng iti daytoy COVID-19 pandemic ket napagasatan da Nana Loreng Garo nga ni Nana Loreng ket nabayag iti panagserserbina karagiti family ansagay nga daytoy gagayem ken kabsat ket isu iti nagapuan ni Sir Amante Ansagay nga isuna iti maysa nga executive producer iti kadaytoy JCQ Ansagay Foundation gagayem ken kabsat. So karagiti so aming sponsors kang runaan na gagayem ken kabsat ti nangipaay iti karaytoy gundaway kang runaan na iti nangipaay karagiti groceries nga in padanon tayo inyawat tayo ken ni Nana Loreng ket pagyamanan tayo ti kabsat ni Sir Amante Ansagay nga ni Sir Santos Ansagay ken ti pamilya na manipod iti San Jose, California. Ken daytay inyawat tayo gagayem ken kabsat 2,000 cash ket naggapo ken ni Ma'am Estrella Ansagay Kabarar manipod metlaeng iti Reno, Nevada, USA. Maragsaka ni Mrs. Loreng Garo iti barangay Sangil, Bacarra, Ilocos Norte. Gapu ta isuna iti recipient tinaisang katmanen a gift-giving activity ti JCQ Ansagay Foundation. Ni Mrs. Garo ket naunday apanawen iti inapanagserbi karagiti pamilya Ansagay kas maysa kadkadwa. Idita ti pamilya Ansagay ket addadapay laeng nga agnanaed iti nasao a lugar. Gapu iti ayat ken panang bigbig dagiti pamilya Ansagay karagiti naasideg iti pamilyada ket nalagip ni Mr. Santos Ansagay kabsat ti maysa karagiti executive producers ti JCQ Ansagay Foundation ani Mr. Amante Ansagay nga inpaayan met ti sangkabasit a tulong kas panangipariknada iti napalaos a panagyaman da karagiti serbisyo nga inpapaay ni Mrs. Garo idita addadapay laeng iti barangay Sangil, Bacarra, Ilocos Norte. Yamanak kada kayo Manong Santos kanti pamilyam tana saya at kay launay tanalagipdak kan katkastamat kingga Estrel nabayagan nga di da kayo nakitkita kat agyam-yaman ang katakayo tanalaglagip da kami kakaasi ti kasaan mi titoy kat di niapod Diyos ko matimang supapak kada kayo dagiti intedyo kan at ado nga bendisyon di maawat yo anang kay baybayan ni Apo Diyos kan agraman dagiti pamilyayo damang yo dagiti kakabsat mo kakabsat yo amin agyam-yamang kami agyam-yamanak kada kayo ti saysaya at yo handak nga naliplipatan ti pinag yang ko kada kayo alakat ni Apo Diyos ti mangtartarabay kada kayo ket agyamanak met kadagiti kakabsat o mga umay nang idanon ta may daimpan tadao sa rumi ket narigat ti kasasaad mi dito yan di mo't lagim imbagon ti kastoy nga tiyempo. Mami, mano nga tawen nga nagpapaay ka iti family Ansagay ta kunada ket naunday ka no met
itin ka pa nagserserbi, then nalagip da ka, so adatay tata iti ti mami. So mano iti malagip mo nga tawen, itin ka pa nagserbi kanyada. Agut, awam pa'y talo jay barok idi na agigyanak kadakwadan, sir. Kat 38 na ay manutawon na idi. Pumanaw da, nagigyanak pa nanipod idi. Handa pa'y napan ijay Amerika sa akla nagikat idi awandan, sir. So dakay pa itinagbal nga caretaker idi. Uwan nagdaldalo sak pa idi ko, sir. Nga maapay nga rod nga pimanaw ka ijay ayanda. Uwan na ta awanda mo tin, sir. Awan tagigan ijayon. At daan yun tay anak ni Manong Santos, sir. So, nalaglagip dakmot ton, sir. So ano dagiti brami di mami all around no? Aglaba, agdalos, detay isa amin nun, sir. Kat no kastam tagawid ako nakut alay kandak mo tay kuan. Ora anagan na ito no sidang kada makmakang kasjay na saya at daon ay kanyak, sir. Andak pa nga ingas kasta nga ako. So nagaw awid dead to idi hampay nga pandemic, may da ka bisbisitaon lata bon ikanda ka latamat ti tulong man. Inaklatan ko ijay balay da, sir. Iso no ni te asawa ni Mang Santos kat inak pa ijay ilita ijay ti balay da, sir. Iso mangtadmot no ko. Mangtadamot no ko, sir. Tikitigda kanya yung usaran yun toy. Wan, sir. Iso nagkat pagyamyamanak nga ro data ko. Ndak binaybayan, nalaglagip daklata kang kanayon. Abos malaglagip kumudlata idano ka, sir. Awan ba iti day tayo usaran yung ka-communication tap na makapagsarita kay lata? Like your cellphone kasjay. Awan, sir. Pasariin nak no kayanda, datay ni Kalinda. Iso Ti pakisarsaritaan kanya da. un makikam kumusta akong tlatan kon, sir. Kada. Iti bayat iti naunday ngayon ka pa nagserserbi kanya da, ana iti makunam iti pamilyada ta isuda ket adada amin ijayan or dagiti dumak adada amin ijayan. So ana itikas lang makunam ta itikas la kanyayo ket daytay talaga nga sa parataran da kay latta. Agad mayat na saya at dalat ta, sir. Isang hangko maliplipatan latay da, sir. Iso agad tay ko nakon sapay ko mata akikita kami pailaang, sir. Di jay ti kayat ko kuma. Manutawan man mami? 62, sir. 62. So after nga awan ka kadakwadan, after nga nagturong da American, ana ti si marunong nga inubobramon mami? Nakilablaba akpay, sir. Kadigiti kabarangay nyo matla. Un, sir. Iso So kada ito gundaway ana ti pag-ingkaman nyo or ana ti trabaho yo nga daytoy ket aramaton nyo nga pangalaan iti panagbiagyo iti naldaw-aldaw. ket no kwa pinaggagapas mapamakigapas tay barok, sir. Iso kada makiraop itataakot awamot ti maobra pa lang agad iso. Alawala. So mabuybuya da deti interview tay tata. So anya iti kayat mo nga ipadanon kada kwada mami. Iti kadita gundaway. Ana ti kayat mo nga ibaga kanya da mensahem kada kwada. Gagakabsat. Ket agyamyaman nak kada kayo amin nga agkakabsat. Sir Mantekon sa ay Ma'am Odette, kan agraman dagiti pampamilyayo, kan dagita kakabsat yo, ta handa pa'y naliplipatan. Ikan daklat ta ti ko, ti grocery, tada usarome, ket agyamyamanak ti kayo kanyak sa saya at yo. Sapay ko mata akikita tayo ti mabiit. Thank you. Okay po. Kas makita yo gagayem ka na kabsat adatay tatay ito'y pagtaingan ni Nana Loreng
nga isuna ket nabayagmet nga nagtabtrabaho iti pagtaengan dagiti family ansagay. Nga dayto ay gagayem kabsat ket isu nga rod tata iti napili iti JCQ Ansagay Digital Media Production nga maipaayan iti tulong gagayem ken kabsat. Dayto laeng nakabasbasit nga kwarto iti torturugan ti anak na gagayem ken kabsat nga karita gondaway ket sigon ken ni Nana Loreng ket napalaos iti panagyamyaman na gagayem ken kabsat iti karito naawat da nga tulong mga kaibigan. So karito amin gagayem kabsat nga agbibuya iti JCQ online TV kang runaan na dito'y JCQ Ansagay Digital Media Production ken dito'y JCQ Ansagay Foundation gagayem kabsat ket napalaos iti panagyaman ko kariti mangipapaay iti suporta ket dito'y tatta dito'y naggyanan dagiti groceries gagayem ken kabsat nga inpaite kanya na ket dito'y lang gayam iti pagididaan na kas makita tayo gagayem kabsat ket basit matlaang that is space ditoy. So kasya laeng iti ditoy pagtortrogan da gagayem ken kabsat. So no adapay dagiti kabsat tayo nga napintas iti panagpuspuso da ket ipaayan tayo i-sharean tayo kadagiti blessings nga intay mawawat iti datoy nga pamilya gagayem ken kabsat. Kang runaan na ken ni Nana Loreng nga ni Nana Loreng ken ti dati anak na ket masarakan iti barangay Sangil iti ili ti Bacarra Ilocos Norte gagayem ken kabsat. Lawala ket maraming salamat kada kayo amin sa kapada. Kariso amin nga agtaltalek iti abiyang ti JCQ Ansagay Foundation. Maraming salamat po. Kariso amin nga top sponsors. Maraming salamat po kada kayo. Ket sapay kuma tani Apo Dios iti mangtarabay kada kayo. Adu pay nga blessings. Tap na tikasta ket adu metlaeng dagiti intayo matulungan iti karaytoy intayo bobraen kadagiti kaprobinsyaan tayo gagayem ken kabsa.